Hello guys, welcome back to my channel. Tining ke ang bukra baryo sok paijak. Nirok jo tono belai keno hambay tam humale nirok belai keno ano chubawi tongo videos rok naiwi te ani channel rok no nirok subscribe kaiwi belai keno support kaiwi tongo. Kaya ba sini target ke 1k above target tongo boni bangge jek ano subscribe khai jagya korok nirok please nirok subscribe khai bai jade tolao subscribe button tongnai o subscribe button o nirok click khai gangke ano chubamani klainai ke subscribe khaiwi baksa ke kuno khoti de ung hone wan suknai tongo subscribe khaima bai nini kuto khoti ungya ano kisa chubamani siklainai nini rangbo thangya nini kunno thangya nung kisa subscribe button click khaima bai ke ano chubamani klayo inke tini ani vlog ke asuk kabang kurui tini ang doktor bai malainai ani kaisa problem tongo somosya tongo bonono nirok na ang punuk krana ani problem ke omo ani Yasku hayung tonglaha ke omo tini ang doktor bai malaiwi jadi surgery nang kangke doktor bai surgery khaironai omo hai ungmani karon ke waisa scooty bai ang accident ungjak ingke scooty bai accident ungpro pura ani Yasku thangkha ingke uriwi se thangkha ani Yasku ke Yasku kurui ke boni pore Yasku katal achai phaiwi Yasku katal achai phaimani kisa position de honnai systematic ungsukliya boni bangge je katal achai phaimani bo bahan bai nangai tongkha ke bahan bai nangai hai ke torsawi phayo ingke biti chapano ungmanliya boni bangge doktor chini koroksa ani sinijak ni doktor ni suggestion ke nung surgeon rok bai malai di hono ingke ang boni bangge Kolashar chini ayang district hospital ni ani sinijak bai malai wani bangke ang paijak ke tini ang srapsani bisingo thangai hospital ode malai nai boni quarter ode malai nai ang sasok mayak ho ang thangai malai wi jadi operation khayo ni nangkhe ang operation khaiwi phaisinai bonono tinini vlog ke ungnai ang nirokno mansak punugwani chesta khainai nirok naiwi tonglaidi ke support khaiwi tonglaidi o YouTube channel ang snammani karon khe YouTube videos ni bising tui phano ani lifestyle nirok no ang phunugei te omoni bising tui nirok bai ang kurungwani muchukmani bangge o channel no ang create khaikha boni bangge please nirok o channel bising tui ang bai kurungwi tongbai jade tai buskango tei bo kaham videos ani lifestyle ni videos rok no ang nirok no phunugwani chesta khaiwi tongnai omo hai no chini kok bai ke chung chini kok bai de ang saimaya daba huno omo chini okra rok nungbai yo ke kokborok bai chung bahai hun nirok comment o sabai gradi sinai tongke ang kisa confuse ung tonglaha kokborok bai ang sa sokmail liya tam humale ang pure kokborok sanai ung liya ba boke ani bukrajuk o phone khaiwi tongo boke ani busajuk sindi chung tongmani jaga ke muroi bari boke ani bukra ke aro borok ni sui kan mari ming mai ya Jasper boni bumong ke Jasper sui chikonjat kupur Rukan ni loge so may misong tungo
Omo ke ani Skuti baisi South Tripurani ang Kolashor Zora. Payo above 200 km drive kaiwi pai ka ma bai. Ani bukrasong age aro tongo ke nok si baiwi tabuk bilin nok tang tonglayo ke bilin nok tang tong sanyo borok tongwani bangge oro apototo temporary borok tang laika wabai tin bai ke oro foundation ni bage hakor khuri tonglayo ha kerak ma oni bagi dakti tangmai ong tongla ha tabuk pilar achuk rawa ni bangge hakor khur laika omoke rasta lama yang tuitang ke darlong para no sertlang para sogina inke yang tuitang ke nung Kailasar thang mao yang tongma ni jaga ke muruai para hono muruai bari Kailasar ganao no darlong para moke ani bukra songni para ke je oro already sak phaijak rok ni rok tong khang ke comments khaibai jadi techini target ke 1k do please dakti 1k khai ro lai di ke 1k khai ro khang ke belai no bukha strang nai ke 1k celebration ni chung saimai kho chung tuma khai nai 1k celebration le je ka pan ma khai nai boni bangi nirok dakti khai lai di je subscribe khai khorok ke nirok dakti subscribe khai wi 1k khai ro pai jadi ke 1k kamani pore chung celebration khai lai ne Hello guys, check. This is our camp and we are making this very nice, I think. Bye bye. Boke chini dadani busa roti sat kachake ani busa okra endres ani busa okra ke oke boni bahana juk sindi Cindy. guys musuk cerai bawi tonggo delivery telegrana jadi poni khitong gana o bladder high tak zora nanai poni bagi ang full phonok liya ni raw no bokhe musuk ni malik bono nogo telang nai hano tabuk ordek tong ha tabuk musuk no boni nog dikit telangan ni nai tongo nok phang telang kha delivery complete delivery no phuluk mai ong tong kha omong kha wakre sarik nibata sariko wakre mo sudeng khainai tabuk bukur omhai ke khugu ke bukur khugui se ma chanai uyang ke ka khang nai wakre thokjak nai rok tongkhe comments digi sabai gradi bo oro nai doctor ke omo Kailasar main road
ang sok paijak tabuk poni chamber bayre tongo ke doktor sok payako doktor sok pai ke punuk nai samung khaimarok যদি samung khaye ni nangke samung khaimarok no ang ni rok no punuk maya phano ang mansak vlog khayui tongnai ni rok nai tonglai di oke boni chamber ayang ke hospital tongo district hospital oke district hospital Unukoti district ni oke ani scooty bike phayo ang sai chung phai kha oke Kolashiro tabuk Omo Dr. Minmoy Das MBBS MD Child Specialist tongo tabuk 1 ঘন্টা উপরং খা ডক্টর sok phailiya dipor ekta wak thangmani tabuk 2:30 bajela ha taphano chamber baire aika doctor no naisingwi tongo ke doctor no naisingte nirok baikok sasiwa no hone ang phaimani ke personally nirok ang bai kurungwani muchukhang ke ani channel ni mung haike no Instagram o ani mung tongo kipa darlong hone nirok search khaikang ke nirok mannai please Instagram o bo nirok ano follow khaidi ke Instagram o nirok direct ang bai jugajug khai mannai te kurungwi mannai kokborok speaker asuk kokborok sam sokmaya ko piaba ang chesta khai tongo ang bo koroksa tripura saba ang bo tabuk chesta khai tongo kokborok sawani omohai ke no nirok bai kurungte ang salsa rungui thangnai hane kha kayo boni bagai nirok ano support khai tonglai di YouTube ni bisingtei ano support khaiwe te comments roko kabang mak nirok comments kailai di ke comments ni bisingtei ang mansak nirok no ang comments o uttorwani na chesta khainai uttor romang ke ronai romaya phana nirok buchiui nirok ano na karjadi ke roman sak le ang ronai poni bangi je propano ang videos rok post khaigang ke please view khaidi ke view khaiwe videos no like khaidi videos no like khaigang ke belai no bukhasrango te ni baro videos te haino hai snamani muchuk mani phayo kha phurti ungo boni bangai nirok om hai khechu bawi tongde te comments ro khang ke belai no motivation mawo boni bangai nirok belai no important ani bagay belai no nango hunui nirok saiman de te omahai keno buskang ni salrogo YouTube ni bising tui chungkurungwi tonglai nai te ang mansak ani je lifestyle rok temarok ang nirok no punukwani chesta khainai to nirok nai tonglai dang bo doctor nai singwi tongnai omhai ke bo phaigang ke bo bai ang jugajug khainai chini doctor ni bumung ke SK Debborma huno chini borok se oro Koilashwar Unukoti district hospital of post ungjak bo surgeon bo bai malai we boni sama hai kena ma khlai lai nei biti chadi hum kangke biti sikang chanai angke direct operation nango hum kangke operation phak khai sinai je phaung thung nirok no ang janok ronai ang sanai kang ang phunukwani chesta khainai do nirok nai tonglai di to pasta baje to yung kha doctor tak phan sok phaiya ko sok phainai huni sawi tongo ang bo tini sara le te kisa cost ong nai huni kisa khalogui nai sumui tongla ha jek phana tini le doctor bai malai wi thangsi nai onirok nai tonglai di namong kha ni bithi
Kisa molom puluan ni bagi rok ha. Guys, ini ke operation kai dia kisa biti sui rok ha. Ke Monday yo te hai no hai hospital lo pai pinai. Ke Monday operation ung nai. Tini plan successful only ya. Operation khai nai hne bukha khai mani khai man liya doctor salai ke phaila ha ke Monday o phaiwa ni bagi ani sao ke tini ni bagi orno ang muthak rosinai ani vlog ke buskango te ka tal vlog ani rok bai malai piwana tata